Geutanyoe takalon bahwa seluruh persoalan yang terjadi, baik persoalan itu rumit atau tidak rumit, kecil atau persoalan besar, disebabkan oleh sebuah kebodohan. Göt pribadi dan bruknya sidroe-droe ureuëng nyan ditentukan oleh ilmu. Göt saboh keuluwarga ditentukan oleh ilmu, brok saboh keuluwarga pun gara-gara tidak adanya ilmu. Dari pribadi berkembang menjadi keluarga, dari keluarga berkembang menjadi sebuah desa, dari desa menjadi sebuah kecamatan, terus berkembang jadi kabupaten, kabupaten jadilah sebuah provinsi. Atau meunyoe tapeugah khusus keu tanyoe Aceh uroe nyoe, dari pribadi-pribadi jeuet kepada keluarga, dari keluarga jeuet keu gampông, dari gampông jeuet kecamatan, dari kecamatan jeuet kabupaten, dari kabupaten jeuetlah kepada nanggroe Aceh Darussalam. Bagaimana keadaan nanggroe Aceh Darussalam? Ya, tergantung pribadi-pribadi nyang na di tiep-tiep gampông. Kiban keadaan agama di Aceh, di nanggroe Aceh Darussalam? Ya, tergantung agama pribadi-pribadi nyang na di tiep-tiep gampông. Meunyoe pribadi-pribadi nyan göt, maka akan göt nanggroe. Meunyoe pribadi-pribadi nyan göt, maka akan göt agama. Seubalek jih, apabila pribadi nyoe hana göt, jangan bermimpi akan hadir negeri yang baik. Geutanyoe ka jeuet keu biasa meunan. Taharab nanggroe beugöt, tapi droe teuh hana pernah tapeurbaiki. Taharab lé geutanyoe agama beugöt, tetapi generasi hana pernah tapeurbaiki. Padahai, yang namanya pemimpin dalam nanggroe demokrasi nyan adalah ibarat daripada aneuk. Keuchik, bupati, camat ka geutanyoe piléh. Bupati, bukan keuchik, bupati, wali kota, gubernur, presiden dalam nanggroe demokrasi nyan ibarat daripada aneuk. Aneuk nyan dilahirkan oleh seorang ibu. Soe ibu keuchik nyang melahirkan keuchik, soe ibu nyang melahirkan bupati adalah geutanyoe rakyat. Jadi geutanyoe masyarakat nyang ka punya KTP, nyang punya hak pilih, nyan adalah bagaikan ibu-ibu nyang melahirkan pemimpin. Tergantung mak, maka lagée nyan aneuk. Aneuk nyan tergantung mak, kiban mak meunan aneuk. Kiban ayah meunan aneuk. Meunyoe kheun bahasa ureuëng Aceh, kiban u meunan minyeuk. Meunyoe u göt, minyeuk jih göt. Bahasa Aceh, meunyoe ayah geutoh iék sara geudong, aneuk itoh iék sara iplueng. Meunyoe ayah jih geutoh iék sara geuplueng, nyan ka pasti aneuk itoh iék sara igrob-grob. Aneuk itu adalah cerminan daripada orang tuanya. Maka, apabila na pemimpin nyang hana göt, nyan adalah karena hana götnya ibu yang melahirkan. Na peureulée beulahé pemimpin nyang göt, nah, jadilah anda ibu-ibu yang baik. Ibu yang baik ada ukurannya, yaitu lewat ileumé. Ileumé adalah dasar segala dasar. Gara-gara ileumé Al-Quran diturunkan. Gara-gara ileumé langit dan bumi diciptakan. Gara-gara ilmu segala sesuatu yang berkisar di dalamnya diciptakan. Para rasul diutuskan gara-gara ilmu. Allah Subhanahu wa Taala mengatakan, "Allahul ladzi khalaqa sab'a samawat wa minal ardi mislahunna, yatanazzalul amru bainahunna lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bikulli syai'in ilma." Segala sesuatu diciptakan adalah karena ilmu. Meunyoe ureuëng hana ileumé, ibarat ureuëng klo. Kiban ureuëng klo, meujan-jan até tapeugah göt hana göt geudeungoe. Meujan-jan até tapeugah hana gét, justru gét geudeungoe. Atra nyang beutôi geudeungoe salah, atra nyang salah geudeungoe beutôi. Ureuëng meunyoe hana iéleumé ibarat jih lagée nyan. Pakon? Karena hana geuturi teuh nyang beutôi, boleh jadi geupeubuet seucara salah. Hana geuturi atra nyang salah, tapi geuanggab beutôi, maka geupeubuet nyang seharusnya geutinggalkan. Maka ilmu dasar daripada segala-galanya.